Alam abang ke alangli arnam ahirjume pedonang pu ketokji pu apotsi rest in peace pu toknok. Mane lake RIP. RIP alam abang ke lalo kithitang mate karlitang atum aphan tipi ponlo lapu tangte aning keduk chepaklang dundun do. Halabangso comments abangsi tokdunlok Samson Teron abang. Setame alangli sorry chehanglo lake social media through pen. Amatsi halaso abang ke ne chepa-correction dunlo je neliphan nangdiya detnon. Nanglitum kadokave setame kedamtang aningkan ke protester lo. Iphan jini lipu dam lo, bangso clip nangtum lang konek. So what you would like to appeal to those who are engaging in the protest for this issue? Look, a protest is successful when it is peaceful. Pen halabangso arni alam ilitum chematha chetengnedetsi, pini apor itum protester atum along chelangdundetsi, ilitum separate separate dorepsi, pini arni an setame ilitum eviction longledetlo. যে ভোটাৰ লিষ্টৰ কাটি দিব, কিবা কিবি কাটি, নাম কাটা দিব, কিবা কিবি বহুত মিছা প্ৰপাগাণ্ডা হৈছে। গতিকে এইবাৰো মানে মিছা প্ৰচাৰ এইবিলাক। একো PGR, একো এভিকশ্যন নহয়, আপোনালোকে চিন্তা কৰিব নালাগে। Jo lapu-an si alangli haladak setame kipu. Setame alangli methang kaningje alam abang ke nanglitum labangso clip ta arjupon tha. Nang lason klem diko. Tuliram Ronghang kaphere amonit kali nangching machir. Jongsi pherere lapu tangte eviction lonte. Pi apotsi nangli eviction sedet. Setame pini ilitum along Karbi aphan lapu tangte ilitum aphan chobai thu lapu labangso alam pen. Dak me kejang le solution do-i pulote nangtum jangre nangchoklo. Di nangpupilo solution jongsi bang nangni pulote. Alam abang ke ladak me ilitum decide lonang, lapen ke ilitum kadokave setame ilitum ladak angbong pele chepakeng lonang, lapen ke ilitum kabor-i dun lonang kachiniji. Kardom viewers, nanglitum kadokave setame chini tahai pu, ba arjulong tahai pu. Kedamtang arui along lapusonsi Litson Rongphar lapen ke alangli ri sangho atum lapusonsi sender alek chi-isui pen, lapen aparta me lapusonsi amethang aphan lapusonsi achu chepanuhok pen mate achu chesoilun chesoilun pen lapen aparta me amethang aphan chipinrem pen sender pen amahang chethengsetset chethengsetset an dolo. Tebon setame halabangso kaprotest ke lake asi kaprek aphan kali mate akaprek aphan kali. PGR, VGR aphansi alanglitum eviction nangji mate immediately pen eviction nangji pusi alanglitum kademand mate halabangso protest kepatu. Tebon setame halabangso protest lapu-an ahir kangtang lo ma lapu tangte malom sovet pen Samson Teron alam ki pen setame halabangso ahur kechodun aphan abang ke bikoksi Samson Teron alam pen apotsi pini arni ilitum social media along an tame hur pachodun. Lapusonsi ilitum thekdamlo. Pachorai kali, nanglitum labangso clips nangtum langpon ik tha. Alangli kopi kamatha dam pensi Rongker arni chinilo le laso rest in peace pu alangli laso word abang ketokdet ma. Lake chokche pi khangjang lo, lasi nelitum ke lake asap oda diya un-e, nelitum alangli nithom apor kepi ateng pen bang nangpo ke KCA lo lalo ya. Alam abang ke lalo kedamtang lapusonsi 5th January 2025. Penang aningkan lapusonsi Rongker along lapusonsi Samson Teron abang comments pidunlo. Alam abang ke alangli arnam ahirjume pedonang pu ketokji pu apotsi rest in peace pu toknok. Mane lake RIP. RIP alam abang ke lalo kithitang mate karlitang atum aphan tipi ponlo lapu tangte aning keduk chepaklang dundun do. Halabangso comments abangsi tokdunlok Samson Teron abang. Setame alangli sorry chehanglo lake social media through pen. Amatsi halaso abang ke ne chepa-correction dunlo je neliphan nangdiya detnon. Lapen neli ketokdunji puke hirjume areng lo alam pen have peace upon them all pu. Arnam hirjume padonang, kadokave aphan ta laso arni ongdung. Chotli si pejo itum ke kurusar atum aphan tame hirjume padonang, anso si rong chingthur aphan pusi neli hadak have peace upon them all pu toklo. Amat aphi thu abang ke non jirpo atum lo kadokave nangthan thulo nelitum aphan lapen kosonsi lason rest in peace pu kedokoklo. Amatsi jirpo atum pen kadokave nangthan thulo expert atum lake mobile along dodo lake auto correction a problem. Pini niphai pu tok ta niphu pu vang rong ti ketype pu dak pen ke lason cheplang ti. Tokver lo te. Tokver lo te. Lason ketok tang Ketok tang dokok pulo tangte lason dokok titi. Lasi lalo, lasi a problem abang ke, non abang ke, rest in peace pu abang ke lake theklonglo, lake tok longlelo neli abang ke. Hala, have peace upon them all pusi ketok-i pu amatsi rest in peace abang lang. Hello. Je alangli kachepaklang abang ke pu helo, je neli tokdam penglo, lapen ke labangso ketokdam peng pen apot neliphan nangdiya-ik det pu. Alangli chepaklang helo. Setame pini apor lapusonsi Nelson Tisso abang ke labangso clips along pen alangli kaningje abang lapu helo. Alangli kaningje abang ke nelitum lapusonsi Karbi Honghari akurusar along mate Karbi Honghari aron pen lapu tangte Karbi Honghari ahongjai along vang pen alangli diya nangchehang nangji pusi. Setame non abang ilitum dak kacharlidam nangji mate kematha dam nangji abang ke lapu helo. Je hala Samson Teron RIP mate rest in peace pu ketokdun lok abang ke lapuson helo je halabangso alam pen hur kepachodun abang ke henopiklo. Athe ilitum isivet apoint apoint lapu damvet damvet vedet pen ajoksi pini arni non pu arni an sitame pini ilitum kademand mate ilitum kaprotest ademand abang ke pini arni an sitame chunponpedet. Pini chelangnamlo ili putangte ladak pen amatsi ilitum Karbi atum amatsi Karbi hijansi pran le chi-en long pu asonte pran sitame chi-endetji lapu ansi ilitum. Ilitum Karbi angbong, Karbi hijan along sitame pini arni lapuson alam sitame nangklangrok. Ahok tema pran nang-endetji pu an abang ke ther abang ave. Tebon sitame lapu anset ilitum along Karbi Anglong along lapu anset aghotona sitame ilitum chingtangpon nangkok. Pini pi apotsi neli puji. Athe neli clearly a-concept neli nangtum aphan than paklarji lahelo. Hala PGR, VGR aphan kaprotest atum lapu an ahir kangtang ma ili putangte hala abang ke hur pachodundedetsi pini Samson Teron alam pen apotsi hur pachodun. Lasi pini neli halabangso hur kepachodun abangphu aphan pini neli labangso video through pen labangso alam arjan pen neli alangliphan arju ingtung lapen kepu ingtung. Alangli kedamtang asengkan ta lapuson lo J I Kathar pen ta alangli ke lam chopulo sitame halabangso kangsai arni alangli vang haihedet. Halabangso ahut alangli therak nangpiklo. Sitame pini arni an tame alangli therak dordelang lapen ke therak ingtung soplang. Lasi pini arni Samson Teron aphan sitame alangli ke ka-attack dun. Pini arni Karbi Kurusar atum aphan sitame neli amanpi lapen neli chinghonpik. Athe alanglitumsi nim rokom lapen pindeng sumpot anta alanglitumsi kirim ekdom rimvet saide lapen bipivet saide. Lasi pini neli Karbi Kurusar mate Karbi Kurusar kadokave atum aphan sitame neli chinghonpik lapen amanpipik. Tebon sitame Samson Teron alam pen apot lapusonsi Welson Tisso abang akali le nathu kepon peng pen ajoinesi pini neli labangso alam arjan neli pontapon. Pi apotsi neli pudam ili putangte ilitum PGR, VGR aphan kaprotest ahir ingtang rak pen sitame pini lapusonsi inut Welson Tisso abang ke halabangso alam kepedip thipji aphansi Samson Teron aphansi ako attack damthu. Lapen Samson Teron alamthe abang hur pechodun ama pini ilitum asongjapo atum lapusonsi kaprotester atum alangtum sinder alek pen lapusonsi amahang chethengset chethengset sitame halabangso kachethengset chethengset alam abang ke ilitum pangdai heksi la Samson Teron alam pen apotsi pangtuivi. Lasi pini neli ladak pen puji. Lason abang ke ilitum Karbi atum ining isipet kave ajoine. Pini arni alangli jongsi hur pachodun ingtungduk ili putangte alangli sitame PGR, VGR kachesong alathu lutdun nonte. Ano ili putangte alangli ta aman duklongji te. Tebon sitame alangli pini lutdundedetsi alangli Samson Teron aphansi ke-attack. Labangso alam pen neli asapso kematha damthu lake APHLC atum aphan katarget ajoinesi pini alangli lapuson alam ningjedundet. Alangli chematha chenangji je kedamtang asengkan sitame J I Kathar pen tame lam chepholo. Tebon sitame alangli lam chepho vekvek sitame alangli chidun haihedet kangsai arni ke. Lasi asapso abang ke alangli ta chetherak chenangji. Tebon sitame pini neli or Karbi Anglong arat lapen Karbi Anglong arat an aphan sitame anuttin aphan sitame neli choningri ingtung. Pini halahai alam abang pedam lonang. Tebon sitame ilitum kenangji vek alam abang ilitum pachethang lonang. Pi aphansi ilitum pachethang nangji ili putangte ilitum kadokave sitame protest nangji. Nanglitum kadokave sitame kedamtang asengkan ke protester lo. Pi aphansi neli pudam labangso clip nangtum langpon ik. So what you would like to appeal to those who are engaging in the protest for this issue? Look, a protest is successful when it is peaceful. But when there is violence, any sort of violence, the protest ultimately, the light goes off. Straightforward, like, as we talk about the Indian freedom movement, Mahatma Gandhi just resorted to non-violent. So, like, we should follow that principle that we should be non-violent in our protest. And, like, we have seen some sporadic incidents now, like, we have got the news. I would like to appeal to the masses that, like, we should continue our protest regarding this issue, but we should refrain from any sort of violence. Tebon sitame halabangso alam pen, halabangso alam lapen halabangso arni alam ilitum chematha chetengnedetsi pini apor itum protester atum along chelangdundedetsi ilitum separate separate dorepsi pini arni an sitame ilitum eviction longledetlo. Lasi pini nanglitum kadokave sitame nangbarnon lapen barnon nanglitum kachesong adim an lapen ilitum Ilitum ejapong avedet tahai. Komane abangke lapusonsi akeng tekok jok tahai. Komane abangke amek avedet tahai. Komane abangke lapuson kachesong along dun thekthedet tahai. Setame social media through pen setame nanglitum setame lamthe chepaklang non. Lapen ke protest dun non social media through pen. La-anlo le putangte ilitum labangso PGR, VGR lake eviction abangke longvekpo. Tebon setame pini neli keng katekok ke atum aphan lapen ke lam kethek serser atum aphan neli choningri ingtung. Nanglitum setame tengne igri lapen halabangso ahut vi phik damtanglo damtanglo. Non abangke vi phik bubepin pen ilitum labangso kachesong along nangpara ilitum labangso kachesong paplengvek lonang lapen ke labangso PGR, VGR ilitum eviction longji aphan le ilitum bor-ipon lonang. Non chethan nanglo le putangte Samson Teron halabangso message ketok peng pen mate halabangso comments ketok peng pen halabangso alam abangke ingtonlo lapen ington melo. Kadokave setame lapusonsi Samson Teron lapen ke Welson Tisso alam pen abangke ilitum ington lonang. Non abangke ilitum chethan nang lonang lake PGR, VGR alam. Lasi nangbar non kadokave ta ilitum chethan lonang lapen ke ilitum ining kipung chepaklang lonang. Anlo le putangte ilitum PGR, VGR eviction longpo. Lasi pini neli choningri ingtung alangtum kachesong atum aphan mate la pini ilitum kachesong atum aphan. Alam abangke lapu helo, lapusonsi Litson Rongphar lapen ke alangli ri sangho atum pini arni ilitum aphan akechesong pithip ajoinesi pini arni ilitum ethe an ke chulik longlo. Pini pi apotsi neli pudamji lapen kopi alam aphansi neli pudam. Athe abangke lapu helo je ethe abangke ilitum chulik longlo. Lapusonsi Sarthe Phangcho alongle along abangke lapusonsi eviction longlo. Haladak eviction long pen apotsi neli ning arongpiklo lapen ilitum kadokave tame ning arongpiklo. Lasi lason athaksi PGR, VGR alongle ilitum eviction lo le putangte ilitum ning arongpikji. Tebon setame pini pi apotsi council kachari atum ilitum aphan lam nang-arjujedet. Labangso alam tame neli nangtum aphan thanpeklar ponji. Aphrangsi nangtum labangso clips langpon-ik tha. যে ভোটাৰ লিষ্টৰ কাটি দিব, কিবা কিবি কাটি, নাম কাটা দিব, কিবা কিবি বহুত মিছা প্ৰপাগাণ্ডা হৈছে। গতিকে এইবাৰো মানে মিছা প্ৰচাৰ এইবিলাক। একো PGR, একো এভিকশ্যন নহয়, আপোনালোকে চিন্তা কৰিব নালাগে, হা? যেনিবা ছাৰ, প্ৰত্যেক ইলেকশ্যনৰ আহিলে ছাৰ, যিকোনো দলে হওক ছাৰ, এইটো PGR এটা মুদ্দা লৈ পেলাই সদায় আমাক মানে PGR বকবাস কোনে, কৰে। কোনে আপোনালোক, নহয়, কোনে কৈছে? আপোনালোক, শুনক। Haladak Tuliram Ronghang kaningje abangke lapuson helo je nanglitum mathari ladak ke eviction si, komatlo eviction si pu abang. Jo lapu-ansi alangli haladak setame kipu. Setame alangli methang kaningje alam abangke nangtum labangso clip ta arjupon-ik tha. Nang lason claim di ko. Tuliram Ronghang kaphere amonit kali nangchini machir. Alangli kaningje abangke lapuson helo, neke madu aphanta pherere lapen ke neli ke akanu kaprek a-CEM ason kali, neli ke madu CEM aphan tame neli ke pherere pusi. Bang kaprek a-CEM aphan ason kali pusi. Setame pini ilitum ladak kabuji dam nangji abangke lapu helo, jongsi pherere le putangte eviction nonte. Pi apotsi nangli eviction sedet. Lasi alangli kaphere ajoinesi pini apor haladak setame eviction hahedet. Setame pini ilitum along Karbi aphan le putangte ilitum aphan chobai thulipo labangso alam pen. Dak me kejang re solution do-i pulo nangtum jang re nangchoklo. Nang pupilo solution jongsi bang nangni pulo. Nangtum jongsi solution do nangji. Ahok ke jongsi PGR, VGR eviction nangji pulote ne claim claim pupe mati pon nang. Aphrang aphrang CEM atum pu mate. Claim ji pu mate. Ne claim ji pulo mate. Ne claim ji pu ya ta phite. Pi apotsi nangtum nangtobom nonte. Non nang ning lu chiplong. Claim ore chiplong ko sir. Alam abangke ladak me ilitum decide lonang lapen ke ilitum kadokave setame ilitum ladak angbong pale chipakeng lonang lapen ke ilitum kabor-i dun lonang kachiniji aphan. Kopi aphansi neli pu le putangte kaprek along lo le putangte kaphere ajoinesi alangli eviction hahedet. Lasi nangtum aphan ke nang eviction selo puta nangli ningje hahedet. Tebon setame pini ilitum Karbi anatthu kanglipo, ilitum aphan nangphere thulipo. Alam abangke ilitum aphan kaphere abangke lapuson helo, eviction haihe pu alangli chiputhip thekthesi, lapen ke chiputhip haihesi, pini eviction nangji, lapen eviction ji apor nangkok pu alangli chipu haidetlo. Lasi pini ilitum Karbi Anglong arat an setame kachini kenangsot abangke lapu helo, ilitum chesongse te, ilitum demand mete, ilitum le protest te, alanglitum ke klemji aphan ke arni paparbom. Lasi pini nangbarnon ili richi hinra ilitum kachesong angdeng along ansose pangtui pora ilitum chesong thulonang. Lasi pini neli kadokave aphan setame choro parpiklo nanglitum labangso alam arjan kelang kachipaningding pen apot. Lapen apar tame labangso video nanglitum anut kaprek pen kapachiniji aphan video share-ik tha. Dome thangme kurvangthu, kardom.